Esto se llama las palabras del avión. Érase una vez una araña que se llama Virginia. El otoño y que tenía frío. Y estos es la normal. Y su amigo Epi hizo daño en su dedo. Su amigo Epi hizo daño el dedo. Y que se escondió a dar un susto a Epi con su sopa. Alberto se tiró un pedo por la calle. De ese camino hay un ñandú al que le picó una oveja. Se acabó la historia del avión de España.